Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waangalizi watukufu wandzani wahe televizio ya twaifa, ntsosa na salamu juu yahanyu. Edhwamana wahe ye gendarmerie ya twaifa, Ramadhani Mdwahoma, hajimlisa zihazi wazifanya harumwa lipvandza laho mwaha 2020. Harumwa mahadisi ya yakubalia Mwanadjuma Papa Ali wa ORTC, haonesa wo mbao wa majumba ya kifujari yakautra biasharani heni nao za ulevi. Omwaho majumba yaho wanajeshi huwaswili misomo, zinu nde zafanyiwa ne madhwamana wahe ye gendarmerie ya twaifa. Naridunge ye mapidja ya Salim Zarkashi. Omwaha 2020 ukana barnamaji zinji na hazi usoni mwa ye hifadhu ya gendarmerie. Ye zisabu zipvenuwa uka procès-verbaux 1595 ndo zafanyishiha. Upande wahe ze ajali, pvafanyishiha hazi pvalwa mwana hapvo yaka zishashiha. Ajali 23 za wandru wafarikiana ne dunia, 199 za wandru wakoza. Zindru 14 zamenyeha hasibabu ndeze ajali zo mondziani. Ezisabu zahe zitrendwa za kifujari ziheya daraja ya hadju, hauka zitrendwa 219 ndo zilio harumwa le buku lahe hifadhu ya gendarmerie, baishe hunu ze hazi za uhashirisha ezitrendwa za pewu zinu zika zihe kifu ngazifanyishihao. Wahe daula aka habili wandru wontsi pia wende harumwa ye mbwana iyo ya wana no ufujari kao kopvitsiziwa o wana watiti. Pvenge ze nvuu za gendarmerie, mengoni mwa mahala zahenda harumwa ye mabakia ya hazi, ndo harumwa o wana ne ze habari izo na nyi mzishiya ndro. Ye hifadhu ya gendarmerie ikana hazi pvalwa mwana ili utsashiya wakazi wastehi ze anzima za utriniya baho uwade unu. Wandru 2336 ndo waparisiwa ya uka kwadjastehi ze anzima zinu. Mengoni mwa ze hazi zaka ufanyishiha omwaha unu zarenga pourcentage inji nde hazi yahe ye covid. Ani nde u sensibiliser maraya wa respecter ze mesures barrières. Zo rilo nizo, apvasa inu rambao, ri revoyer ye plan de sécurisation. Yaani, apvasa ngiyo conforme ne réglementation iliyo apvasa tsena, ani, nde ze mesures za nyumeni zaka ndo zarengesheha. Ngari privilégiéo inu yambwao police de proximité. Yaani, ngarendao mahususu o karibu ne maraya. Ili risane wandru wastehi ye ze mesures ikao ndo zatowa. Rudjo fanya hazi zindrwadjina, yeka ngarenda rahifadhi wandru wanadamu walo namo. Sha eka rantsi wandru wa ngamia, yapvo karina udjuwa ukaya, rike karimettre accent, quel que soit ze effectifs ne ze hazi djoka ndo zilio, sha karina udjuwa ufanya namna indrwadjina, eka tsi ndo ukaya en première ligne, nde ze habari zahe ye covid inu. Ye mhuu mwa iho idara ya hazi yadhwaminishiwa ye difai, ngu amini ye hazi pvalwa mwana yafanyishiha usoni mwa ye gendarmerie. Eka ye première vague, riono ukana entsi yahatru ika harumwa nde zentsi modèle, nde zentsi zapiga djema harumwa namna huwana, yapvo ika ulazimu rielewe ukana pvwaka une mention spéciale yaheze forces de sécurité yahe ntsi yahatru, notamment au premier plan, la gendarmerie, la police et la FCD. Ngari amini uzi hazi mfanyao zinu, e raisi, wo nde mwananyanyu, votre frère d'armes, ngudjo fanya za ufanya, namna ka e gendarmerie, ne FCD, ne polisi, ishinde iréaliser ze missions zahao, hena ndrongoo itsahwao, ba ike ntsi yahatru iyo harumwa taabu, sha ngado sana, aka ngariona uka ye amani, iyo nde ndrongoo nkuu harumwa ntsi. Eka ze natija zaheze ajali mondziani zishashiziha, zinu hapvo yaka, Ye hifadhwi ya gendarmerie itriya barnamaji za utunda na uvirilia eze ndzia. Tsi bahi, ngwaona ye barnamaji ihusianao no muhantsi ze kamera harumwa ze ntsanantsa zaheze ndzia zaho mdji wa ezi. Omdji wa Dzahadju ya Hambu ya Djumapanga watriya nkabwa mbondzi ili ubasauwa le turu laho mdji wahao. Mwengoni mwa ze hazi wazitriya ndziani, ndo mwaho wo msihiri wa djuma ikao ushinde ukingiye o wakazi waho mdji unu hawontsi pia. Nourdine Said na Amal Kassim waka hadhwir na dunge ye mapidja ya Nourdine Polozik. Ubali ya metera 30 za ule na metera 25 za uradji. Hontsini mwo msihiri, bangwe la ulahiki trengwe na isima shidjihundrao. Yinu fikira yalawana ne mfukara handa ya Dzahadju la Hambu. Msihiri waka pvanu uka mtiti, donc wandru kwadjika uvira, wawarenge initiative, wawaho msihiri wa djuma, wahifadhwi ze mali za mdji, waswire tsena sécurité, ani ndo mtsambaliano wa mdji. Ze hazi zihisabulwa milioni 180 za mapesa, nizo ngazitolwao no wakazi wa mdji, ha upvwadzima no wamanga. Sisi sina ze mila na ntsi zahatru. Si utsudja, mapesa mila na ntsi, ye halalishiha, parce que halalishiha ka ufanya ada haho. Rifanya ka hayina mdru djo ka ufanya ada hahe, ngu verser harumwa compte msihiri 1 million. Et puis, ridja rifanya ukaya, sina majlis, kamwana mdru ngondo dahoni. Donc, rifanya appel yaho wana mdji walo pvanu, Komori, hayina mdru ngutowa 600 000 francs. Iyo ngendo harumwa ye compte msihiri, walo manga mdru ngutowo 1 million. Said Ali Mze, dhwamana wahe le shirika la Construction Magasin Fahar, liendesao ze hazi, nguoneso ya ukaya ze hazi ngazidjo urenga mwaha. Ngasina inane na mezi mine rangu randisa hazi. Ngasina trois niveaux zaho msihiri. Donc, ngasina zisima pvontsi, ngasina ikavu pvontsi, ngasina msihiri pvontsi. Donc, mimi muhimu hangu e but yangu, nishinde niwasilishe msihiri. Wo wadjwandza le lendemain, o msihiri uhise. Sha en tant que rangu randisa hazi, karidjahundra hata problème, ngarendeleo neze hazi, karidjaziya. Sa en tant que rikana niveau, na msihiri umesuré o 30 mètres sur 25, donc, kazidjaka nyangu. Parce que msihiri ukangamani, rikandza ruheze pvo dju. Ngaromba Mungu, 2021, janvier 2022, ke ze ndrongoo sa zikaza pvahanu. Baishwa ze hazi zidhwaminishiwa shirika, ama o wakazi wa Dzahadju la Hambu, wo udjitolea ha nvuu no ili ze hazi zende haraka. Wataalamu wa habari za swarafa za mali walarambao ma experts comptables waihantsi mkontsi wa ufanya hazi ha swifa jadide ikao de, ikao endelea ye mfumne yapvira hunu Moroni. Mohamed Maulida, raisi wahe le kungumanyo linu, nguzoniso nasi narimwishiliye. Wadjaaliya de l'année dernière, ma député en juin, wa voté loi yahe organisation, yahe ordre des experts comptables. Fwaliki za husa risaidie ze entreprises, hamwa ze gestion zahao, ne public. Ukaya swarafa lazimu ike contrôlé, ike organisé, ishinde wala chef d'entreprise yadjuwe pvahanu yendao. Hana yendao yafanyao ye comptable nge à même, yashinde yamlize ndzia, yashinde yawaswili. Ordre des experts comptables, ye ordre ikao nge réglementéo ila profession, ce qu'on appelle la réglementation de la profession, ya ushinda wala mabahazazi, rishinde riwasaidie, hamwa ze fikira zahatru za kiswarafa, washinde waendelee, hamwa ze ndrongoo zahao zendelee namna lazimu. Ngi contrôler ze ndrongoo, ikao ze ndrongoo zike wadhihi, ishinde riwa accompagner, hamwa zila hazi zahao, haukaya hamwa ze swarafa zahatru, expert comptable, hazi yahe yalamishe, ya organiser e chef d'entreprise, e chef d'entreprise, hazi yahe ndo utsaha ya augmenter e chiffre d'affaires yahe. Warumishi wahe ye Comer waheza ledji ya uka kinyume mwa ye mahadisi ikao yaonesiwa ne mudiru jimla wahao ya ukaya kwatsu wayiya mizahara ilarambao arriéré de salaire. Pvanu rizambao warumishi ngwaonesao ya ukaya ngwaona zaidi ya mezi mitsanu kwadjahundra yeze salaire zahao. Ngasina madai ya utsaha rilipvwa ze salaire zahatru. Ngasina mezi miraru ya kantsi, ratsulipvwa si wandru ikao ngasi hazini. Ani rendao hazini, na mdzima, wakabidi keri karilipvwa wo wa utu, wakati wa sirikali yakakubali ka ngwadjo urilipva mashirika, Mbo mwezi wo ubaki sha ngamina yakini ukana, kwadjaudiwaza hena mna ndjuwa uka, kwadjaudiwaza taba litsoka yontsi. Mimi, tsidjomeya, bwana directeur, yangaliye, yatunde, ili yarenkwa dzitso, harumwa e branchement ya ho finance, mana zihazi, kazitsu répondre hata iki kawaida, izo nde zatsonga hata pvasa, ze problème zinu zendao na urenga nvuu, unu mavu wa gestion, ikao hapvasa djeri ndo hamba ukana ngasina mezi miraru henda mine, si wandru rilo hazini ratsulipvwa, yapvo walo pvondze, pvao ngwana mezi tso mishashi watsulipvwa, wakana mezi mfukare, nyumeni pvanu, watsina mwezi mdzima wa 30%, yapvo wabakishiwa na mezi mirandaru ya kamili ya kantsi. Ze aina za légumes zontsi zitrishaliha harumwa ye zindo zaho mdji wa yezi ha windji. Idjoka wadjibu ye mkazi yadunge ye fursa yinu yale légumes ili wo unono wahahe uke jadidi. Ma yatsibaki hata ihe ya wadju nge yadohamba ngutsaho légumes wakati ikao ngazifo hali. Jawad Abdu na Ahmad Mbaraka wafanya utsazi habari. Umbadili wo mlo wahe shahula wo utsongeza swiha ndjema harumwa eziungo za mwanadamu. Randzi hale, ze légumes zitsaulwa ne matwabibu ya uka, ilazimu wandru wadozila ha windji ili wandru wapvunguze omlo ezindru zatrilwa ho congélateur. Na ze légumes zinu ngizo na vitamini nyindji, na yo utsongeza wajau eswiha ya mwanadamu ika jadidi wakati windji. Ze légumes zinu wajau zo utsongeza mndru hapvunguza emafura ikao ngayo ho zungoni, na mbwade zindji zo pvunguziha hasibabu de ze légumes. Ngwenyu nde mana misomo mindji ifanyishiha usoni mwe ma scientifiques, nao waonesa ya uka mndru mshe nge lazimu yadola hakuu ye chou na unwa e jus yahayo, ili wapvunguze mafunvu 40 harumwa djana, mndru yatsizingarwa no wade wa kanseri wahe mabele. Zipvenuha wajau ya uka, omlo daima ze légumes ya utsongeza ununu wema harumwa eswiha ya mwanadamu. Na wandru wadjodjuwa urumia ze légumes zinu, pvotsina hata mbauhara, randzi shababi hudja mndru mduhazi. Ila nde sauti ya Said Mohamed. Harumwa wo mdji wa ezi wahe le bavu la Mitsamihuli wahundru ye fursa ya uwashiwa jumba la barafu ila rambao chambre froide. Inu barnamaji yatrilwa ndziani ne mbawa ya ulozi yambwao Sofish. Ne ze hazi ngizo milangoni no kazakifu. Badria Said Omar na Salim Ali Ratiraka waka hadhir. Ha hwandza wahifadhwi zireu zahao, owahuzadji wa Mitsamihuli wahundro msaada wahe le jumba la ufanya la glasi. Emakati yanu, ezi hazi zikaza kifu, na itso hale yapvo ngalidjo handisa hazi. Omsaada unu ufanyishiha harumwa emidji ya Kilozi, hama Fumbuni, Shindini, Male, na Nahantsindzi, ili uhifadhwi emaadini ya baharini. Wo mdji wa Bangwa harumwa le djera lahe Hambu ya ntsini mwa Panga, mengoni mwa ye midji ikao ye hazi ya ulozi yofanyiwa ni wandru wendji. Niyo ngiyo basawao wo mdji harumwa mbawa zindji. Nourdine Said wa ORTC habirilia ye harumwa le bavu linu mahususu harumwa wo mdji wa Bangwa, ye mfumbili rakaniyo naye zinu ndizo ikao hazitanabahi. Pvanu ripashe ngalawa pvanu. Naam. So waili. Ngarandzao riredjei mbapvi harumwa etarehi. Harumwa etarehi yaho mdji unu. Mdji kaya wo uyenshi mahususu harumwa zihazi za malozi. Ama harumwa wo mzungulio hatru harumwa mdji riparisa nyumba za aswili za waho hantsa haya. Ikayao ze alama zahazo mndru nguono nyumba zafanyishiha harimwa karni ya hale. Naam. Hahwandisa ridjwandza ridjuwe aswili yaho mdji ulanda hupviswa. Marahaba. Naam. Salamu alaikum. Omdji wahatru unu ompangiho hao, pvasi kabula wandru walawa mahalani yambwao Ndrubini ya Hambu. Wo ndo mdji waka harimwa Hambu. Ikao omdji uwo uka ho djumwa he Tsapvala. Basi, pvaroha matswa mbuzi, wapviri itswa shambwa kwa utsunga mbuzi zahao. Halafu waka utsamba pvahanu pvakaya madji ya hunwa, wakati wa djuwa kali. Hata wawaswili hunu mdjini, hontsini opvahanu pvale nyumba ya kurabweza mbwani zila. Wahundru dziwa la madji. Fumbu. Warenge le fumbu nila wanu. Halafu wahundru ukaya yanu mahalani ya hukantsi. Wauwastahi, wawaha mna nyumba. Wawaha mna nyumba wa Mitsambu waenshi. Basi, baanda waenshi, apvo ndo pvahanu wo mdji wakahwenda wende waparihani. Oliho rika harumwa tarehi yaho mdji nane masudja wawavirilia. Naam. Djwandza ridjuwe kalima la mwiso, eka ngawe na ndrongo wazidiwaza, hau eka ngawe na kalima wadjolitekeleza. Reka la zamani, reka lahe makati yanu, la urongoza mbapvi wanazidjana wa leo. E makati yanu, harumwa ulozi ishinde mashujaa tsena, au kaya, ridja wakati wa kimanga, pvatsu wa publicité, harumwa e Komori, ya hukaya mdru djo lwa embasi, djo undriha ne le pidja, djo ulaho mangani, ye mdru wo ngena kado. Basi, harumwa uwana simu wakahundriha, hunu ndo handani, pvahundriha simu ya Nyantsibwe, wana fili wadotrilwa ho makapwani wahe, harumwa maba wahe zemfi, na harumwa mabiho djau, yende hata pvadja pvalolwa ye mbasi, ikawe mbasi iyo, itole masharti yaho, wandru wadjo huilowa, e kado wadjo hunkiwa. Bahi ilolwa bangwa hunu ye mbasi iyo. Ihundriha nele kunku pvanu dingo dju. Ikao yalwa ye mbasi iyo, harengwa mapidja, tsi bahi, hanikiwa mapesa ne daula, makati yanu, ndo mdjo udjuwa e kawaida ye mapesa, riali 5000 za kikomori. Mndru akapvo bangwa mingoni mwa wandru ikao, ngwahundrao ye mahutadjio yahe ulozi. He nukutwa inu, wangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, ndo ritso taarifi hatru ye taarifa habari yahatru yaho usiku wa leo inu, na mbitse mfumbili ndjema ya kheri harumwa malaho yahanyu. Hasontsi pia ha nkonyo ndziba na rwane no uwade wa coronavirus. Ahsantum. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC. Depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Waff. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.